Toko online ini Bang. Online. Nah, klakson mati di sepeda listrik ya. Ternyata spekernya ini rusak. Ini kita ganti yang baru. Pasang. Kalau nah ini kita coba pasang. Ini yang lama. Nah, tuh. Ya. Nah ini yang lama. Google. Ini gawan, cuma ini terkena air ya. Ini cepat rusak. Jadi biasakan ini jangan diguyur air ya, yang bagian kepala ya, karena ini bisa konslet ya. Nah ini mati, kita ganti yang baru, kita pasang ya. Ini letaknya ada di kepala ya.